District, Division Plus. Check this out. Okay, let's go. Ni sawa, turabo turakomeye. Amahoro. Amahoro menshi cyane rwose. Bacu muziki iwacu muri abasitari mwatangiye kuva kera, ni byinshi tugomba kuganira kandi murakoze vraiment kubona umwanya. Ego cyane, nitwa Silas Damara, nkaba ndi umuririmbyi wa kera. Ego, twa kera, benshi banyibukira ku ndirimbo za kera, hariho za Carolina, hariho za Muyabaga turi kumwe na Jean Desire. Ego, kuri uyu mwanwe ruriho ubu jewe ndabakuriye, ni nka sogokuru wabo. Ubwo turabakwiye, ni nk'uko ugomba kuvuga ati aho ugeze umuziki we warawuhagaritse. Oya, mu muziki ni kubera bamaze igihe kinini batumva bishasha, ariko mpangura ndafise indirimbo nshasha z'ama audio, nariko ndarindira nkore amavideo, kubera video nizo zatumye tumenyekana kera amaza Desire. Sawa, nk'ubu umuntu atakunze ariko araba kuri ino TV iwacu ashaka kumenya neza, umaze kutubwira kuti jewe nitwa Silas Damarame, ku muntu atuvuga ati Silas ko ntamutahura neza, ushobora kuduha agapera gatoya kugira amenye ninde turiko turavugana neza neza na neza. Ego. Uyu nziza ngo numva numvisha undi muto, mugabo sindigito n'umuyabaga, yewe ma n'umuyabaga, yewe ma n'umuyabaga. Iyo benshi barayizi. Ego. Hariho za Carolina, Carolina yewe mwiza ndagukunda, uri mwiza ukansumbira irobe, Caroline, Caroline, Carolina. Niyo barayizi cyane. Sawa sawa, ati bararirimba za Carolina, uririmba na Nziza Desire muri iyo myaka ihise warumvikana, kubera iki muri ino myaka turiko turakumva neza na neza? Icya mbere ni uko ntibaherutse kubona ibikorwa by'iwanje, ariko umuziki sinawuhevye. N'ikimenyamenya ni uko iby'imiziki ndabikurikirana hafi cyane rwose, kubera nsanzwe mfise akazi ka misi yose mu ishyirahamwe ry'abaririmbyi n'abacuraranzi bo mu Burundi, ariryo Amicale des Musiciens du Burundi. Urumva yuko ndiko ndakorera umuziki w'u Burundi. Ego, ndimwo. Ego rero, kubera ndi mu gacerere, n'ako gacerere kandi ni ukubera nk'ubu mfise famille, mu Giswahili bavyita majukumu. Rero kubera ayo majukumu nyene bica bituma kenshi ntasohora indirimbo ku bwinshi, kubera nitwararika bwa mbere inyungu z'umuryango. Ego. Bivuga kuri occupé sana no gukorera Amicale des Musiciens du Burundi. Ndi occupé no gukorera Amicale des Musiciens du Burundi, na famille yiwanje, nk'amafaranga kenshi akora cyane mu muryango, abana, umugore, amaraso y'imuhira nyine, gusa abana biga, bumva nico nitwararika kenshi inyungu z'umuryango. Cyo gituma usanga nk'amafaranga ndonse ndayashira directement mu muziki. Ego, nivyo. About Amicale des Musiciens du Burundi, murafasha mugatatura ingorane ziri hagati y'amatati y'abaririmbyi, bivuga yuko ko umuririmbyi yoba afise ikibazo canke ico afise yobatura mwe mumufasha. Cyane rwose, kubera mu bisanzwe Amicale des Musiciens du Burundi yahabereye kugira ni cadre kugira abaririmbyi baronke aho bavugira. Nico gituma kenshi abaririmbyi n'ugize ikibazo araza ngaha tukamufasha muri ivyo bibazo vyiwe. Ego, ngaha niho tuvuge iyi niyo association abaririmbyi bavugira ingorane zabo. Ego, baraza tukabatunganiriza. Nk'iterambere ryabo, hari bamwe bidoga bati kumbure Amicale ntacidufasha, indirimbo zabo kumva ati asohora indirimbo musekana akamaze kuyivuza indirimbo atarayirekura. Ni ikihe kintu mubafasha iyo mumaze kuririmba? Okay, hari igikorwa c'umuririmbyi ku gatwe kiwe ubwiwe, ngibyo byo gusohora indirimbo, niwe aba afise uruhara runini mu kuja kwitanga, cyangwa ugasanga yasohose atabishatse, ariko bivana no mu gusamara kwiwe. Ego, ico nico novuga. Kandi rero iki naco abaririmbyi bategerezwa kumenya ni uko Amicale des Musiciens kugira igire ico ikumariye, na wewe ku bwawe eske uwimariye iki? Uravyumva? Kubera ishyirahamwe rirafise bene iryo. Urumva, mu ishyirahamwe kugira ube umunywanyi, tuza kuba membre, utegerezwa kuza kwiyandikisha, utegerezwa kuba ufise ijya carte. Ni ukuvuga rero ngaho uba uri umunyashirahamwe. Uravyumva? Nuko imbere y'uko Amicale igira ico ikumariye, na wewe ifo na wewe ku ruhande rw'iwawe, eske wimariye iki Amicale nawe? Ego. Wumva akaruru bati abaririmbyi batari banditse, batanditse ngaha. Ego, ni ukuvuga umuririmbyi atanditse muri Amicale nuko oya, arashobora kuba ari umuririmbyi ariko mu ishyirahamwe utazwi nk'umuririmbyi. Tuvuge wagize nk'ikibazo, biragoye kugukurikirana. Tuvuge ugiye nk'ahantu, baragufashe, canke ugiye ahantu gusaba sponsor, baratubajije ngaha: eske umuririmbyi muramuzi? Umuririmbyi mu ishyirahamwe utanditse mu gitabo, muri uwo mwanya ntubuzwi mu ishyirahamwe. Ego, ni byiza rero kugira ukaba umunywanyi w'ishyirahamwe, bakakumenya mu ishyirahamwe. Ni byiza kuza kwiyandikisha, ukagira carte ikuranga nk'umuririmbyi. Ego, ni nk'uko wowe uri Umurundi atakarangamuntu ufise. Ego. None ni iki mwubwira abantu bakaza kwiyandikisha muri Amicale des Musiciens ku buryo ibikorwa byabo babikoze bibe biciye mu mategeko? Ni akahe kamwe batera nka mwebwe mukorera Amicale? Nk'umuntu amaze gutahura tuvuge n'ama droits yiwe neza na neza, yoza kwiyandikisha mu ishyirahamwe kugira bamumenye mu ishyirahamwe, kandi agire ikimuranga nk'umuririmbyi. Kubera benshi, hariho abaririmbyi bamwe bamwe bishika ugasanga baramufashe, agaca arungika umuntu ngaha: we banagenda muri Amicale baze bamvugire, nafashwe. Ariko muri uwo mwanya kandi adafise, agaca abwira n'abapolisi yuko ari umuririmbyi, ugasanga n'abapolisi bacu kenshi usanga hari igihe bataba bakunze. Rero udafise nka carte ubereke ikwerekana yuko uri umuririmbyi cyangwa uri umucuraranzi, urumva muri uwo mwanya biragorana. Nico gituma nubahamagarira kugira ama carte abaranga nk'umuririmbyi. Ego, birafasha cyane rwose ya. Abaririmbyi muriko murabarirwa, muze mushike muri Amicale des Musiciens, murondere amakarita ibibaranga kugira namwe muje muri iyo association. Ikindi naco gashaka tuvugane kuri ni wa muziki wawe rero, ni ikihe kintu kurategurira nk'aba fans biwawe kuva kera bari bakuzi nka Silas Damara, kumva bari bamuzi muri Carolina, kugeza naho wari ugejeje ibikorwa by'iwawe, ubu wabonye ko yabaye calme sana kabisa? Ego kabisa, ndi mu gacerere karengeje, ariko ndafise indirimbo nshasha, ndazifise ari ama audio. Ni ukuvuga ubu nariko ndarindira, ndiko ndarondera uburyo hirya no hino kugira ngire ama vidéo, kubera ama vidéo benshi banzi ku ma vidéo. Ego, benshi banzi ku ma vidéo za Carolina, za Muyabaga, za hariho iyindi nasubiyemo ya kera yitwa Nkumbuye Umwiza y'umuririmbyi wa kera yitwa Musoni Evariste, hariho iyitwa Nzoza, zose zifise ama vidéo. Rero izo audio ndacyazifise, ndindiriye ahantu uburyo buboneke, hanyuma nce nkora ama vidéo. Ego, ntabwo nahevye umuziki. Umuziki ni virisi, ni ikintu kidashobora guhera, kidashobora kukuvamo, biragoye cyane rwose. Ariko ubu gusa narahinduye système yo kuririmba. Ubu ubutumwa nzora ndirimba indirimbo zifasha abantu, indirimbo zihamagarira abantu bijanye n'urukundo. Izo sizo zishimikiramo cyane. Nzoririmba indirimbo zo gukundisha abantu igihugu, zihamagarira abantu, tuvuge kugorokera. Gukurikira inzira y'Imana. Izo nibwo butumwa ubu nzosubira kandi nzora ndirimba, nasohoye indirimbo kandi, ego. Muri Nkumbuye turumva ko hari ibibazo byinshi, usanga nk'umuntu aririmba indirimbo y'uwundi, wumva ati amaze kuyisohora, ugasanga indirimbo amaze audio umwaka wose, ukumva isohoreye video ukaja kiyaduga ari ikibazo. Mweho ho murayisaba bajya abaririmbyi ba kera bazirimbye? Ego cyane rwose, kubera dusanzwe tuzi amategeko. Ni byiza gukora indirimbo wayisabye mweneyo, ayikurekurire uyisohore abizi. Kandi ikindi nacyo, kubera nawe abonye wasohoye indirimbo yiwe atari ubusha wamusabye, aragira ishavu, umenga wamurengeye, nta gaciro wamuhaye. Rero ni byiza gusubira indirimbo y'umuntu ariko wayimusabye uruhusha. Kandi rero n'urunganwe rw'ubu nagone rusubiramo indirimbo ya kera, ni kubera usanga yaba yarayikunze. Kandi ugaca usanga n'uwe muririmbyi wa kera hari abantu urungano rw'ubu ntirumuzi. Mu wundi mwanya aba ariko ashaka kwerekana yuko kera hari abaririmbyi vraiment baririmba neza, badusigira irangi ryo kwandika neza. Ego, je ndabifata muri iyo sens, kubera uba mugize muri legend. Hariho bavuga ati adahari bobisaba nde? Gushika muri Amicale des Musiciens bakabisaba kugira aririmbe? Ego, no muri Amicale des Musiciens urashobora kuza bakagufasha kurondera umuryango w'uyo muntu, kubera benshi turazi imiryango yabo, yuko hari imiryango myinshi ikiri ngaha, bari ngaha. Urashobora kuza muri Amicale gusa kugira baguhuze n'uyu muryango, namba nyamuririmbyi yarapfuye, namba yaritavye Imana, baguhuze n'umuryango wiwe byoroshe. Ego, ubasabe. Indirimbo zanyu hari bamwe bavuga ati noyikura he? Wowe ufise YouTube yawe kugira umuntu waba akeneye indirimbo yo bavuga ati ndagiye kurondera aha n'aha? Jewe mu bisanzwe nafise konti yanjye ya YouTube, ni Silas Damara. Hari zirya ndirimbo za kera, hariho izitwa Zanadutambe, Zanadutambe ijya, nkaba maze kugira remix yayo. Ubu ndiko nitegura kugira clip video. Na Carolina ya kera narayisubiye mu mudiho wa reggae, ariko ubu ngomba, hari abariko baransaba kandi ndayihinyanyura ukundi, ndayishire mu yandi ma style, namba ari ragga gutyo. Ndiko ndabiraba kugira n'uru runganwe ruri ubu rutabonye izo ndirimbo ruzibone. Ego, ivyo niko ndabikora kabisa. Abashaka indirimbo zanjye barashobora kuja muri YouTube bakandika Silas Damara, baca babona indirimbo zanje zije. Ego, amavideo, ego. Ni igiki nkamwe mufasha abantu baririmbyi bakiri bato bavuga ati kuko Amicale ikoranye n'amamedia, ndibaza byoba byiza? Ego, dusanzwe dukorana n'amamedia. Ego, dusanzwe dukorana n'amamedia kubera twese umuririmbyi akeneye iradiyo, n'iradiyo ikeneye umuririmbyi. Ego, dusanzwe dufise imigenderanire myiza. N'umuririmbyi arabakeneye. Ego, dusanzwe dufise imigenderanire myiza n'amaradiyo na Uki bamwe bidogera amamedia ajya najya ati indirimbo yanjye ndayitwara hanya ntibayivuza, ntabahaye akantu kumbure bashaka kubwiriza indirimbo yanjye. Kubera iki biva kuki ntiturumva kamo kandi uvuga ati yemwe yemwe, twebwe nka Amicale des Musiciens turahagurutse kuri kino kibazo, nk'umuririmbyi azanye indirimbo yiwe, gerageze icyo mushikiriza kuri iyo ndirimbo? Urumva ico kibazo turakizi cyane rwose, kandi turazi n'abajya tuvuge abajournaliste bafise ako kaboko ko kuzaka naco. N'abaririmbyi ntibibagire yuko muri promotion hariho uburyo bukenewe, muri promotion hariho uburyo bukenewe. Rero umuziki w'ubu kandi usaba n'amafaranga. Umuziki w'ubu ntushobora kuwukora amafaranga ufise. Rero nibaze hariho uburyo bwo muri promotion, nibyo bijyanye n'igiturire turabizi, turabikurikirana hafi, ariko mu minsi iza turiko turabikosora, kubera turabasabye yuko n'abajournaliste bajya hamwe bakagira ishyirahamwe ryabo, ngaho tuzaca dukorana byoroshe. Yego, kandi duhanurana kugira umuziki tuwuteze imbere, ata kintu cyo kurya amafaranga abana bariya mu baririmbyi. Kandi rero hari n'ikindi kintu tumaze kubona, je ku bwanjye maze kubona, nk'amaradiyo hari abajournaliste kenshi usanga bakora. Bénévole usanga ata mushahara bafise. Rero muri uwo mwanya uca usanga baca bashaka nabone kuza barasaba udufaranga abaririmbyi, kandi abaririmbyi nta kintu bafise. Ubusanzwe nk'abaririmbyi bashasha basohora indirimbo usanga ata mafaranga bafise. Ego, ivyo natwebwe biratubabaza cyane rwose. Uca usanga nk'umuririmbyi yasohoye indirimbo yiwe itumvikana kubera usanga muri umwe mu journaliste atakantu bamuhaye, indirimbo ayivuza rimwe kabiri akaca ayireka. Ego, muri uwo mwanya si byiza vraiment. Ego, kandi urumva muri ibyo aba yitanze mu gusohora indirimbo yo kugira ubutumwa bushike kure, bushikire benshi. Cyo gituma saba aba journaliste babe aba patriote. Ego, aba patriote wazalendo. Bivuga yuko ngo na Carolina ushobora kuyumva mu minsi iza, kandi bariko barayibuza ku mamedia kuko umenga barayihagaritse. Oya, ntibayihagaritse ukuntu, ni kubera ari indirimbo ya kera cyane rwose. Rero ubu baca bitwararika bishasha. Ubu baca bitwararika bishasha. Akanovera. Ego, ubu bashobora kwitwararika bishasha, ariko ninayisubiramo ndibaza yuko kubera benshi nk'aba journaliste bari ubu Carolina barayizi igihe nayisohora bari bakiri bato. Ego, ndibaza ngo bitwararika bishasha. Kandi hariho na benshi baguma bambaza: "Silas, bite, warahevye umuziki, nta bishasha biriho?" Ariko ninasohora bishasha ndibaza bazobivuza n'umutima mwiza, kandi je ndazi stratégie kugira ngo promotion ndwa kera, ndazi inzira ncamwo kugira ngire promotion yanje kandi ishike kure. Ego, television East Kingdom TV, mutere imbere, mushike mu rwego rw'amayandi mateleviziyo akaze cyane rwose. Tura tubona ama TV5, amateleviziyo ya BBC. Ego, mutere imbere kandi mugume muteza imbere umuziki w'i Burundi. Ego cyane kabisa, turafise urunganwe, turafise urwaruka rubizi cyane rwose. Vraiment muruteze imbere nk'aba muzoba muko murateza imbere n'igihugu cyane, kandi muzoba muko murakorera igihugu. Icyo ni cyo nabasaba. Sawa sawa, merci sana, turashimiye sana kuduha uno mwanya. Nanje ndabashimiye cyane rwose ku kigoro ukuntu mwanyiyumviriye bavuga ati: "Reka tugende kurondera muri vyo wa kera musaza Silas Damaya Luciano." Ego kabisa, ndabashimiye cyane rwose. Ndibaza Nimwankire cyane kabisa, karibu. Mwakenera ibindi kuri jewe nzobabwira. Mwakenera n'ivy'umuziki wa kera cyane rwose, aho watanguriye igihe twe twatangurana na Banza Desire, harimo ba Nigasu, ba Fariaz. Karibu, mfise byinshi cyane rwose. Ego. Turagushimiye. Ego, murakoze namwe.